A ver cómo prende eso, Rafa. Rafa, Rafa. A ver, enséñame cómo lo prendes. ¿Eso prende, el muñequito? Sí. ¿Sí, prende? ¿Cómo lo prendes? A ver, enséñame cómo lo haces tú. ¿Le das al botón ese? Sí. ¿Sí? ¿A qué botón le das? ¿Eh? ¿A qué botón le estás dando? Que yo no lo sé. Cuéntamelo. ¿Que ¿A qué botón le estás dando para que prenda? ¿Eh? Ese botón. ¿Mm? El botón ese que tienes prendido. Botón. Sí, esto es un botón. Ahí le das para que prenda, ¿no? ¿Le das para que prenda ahí? Sí. A ver, hazlo. Para que yo lo vea. Anda. ¿Y dónde tiene los ojitos el muñequito? ¿Eh? ¿Dónde tiene los ojos? Aquí. ¿A dónde? ¿Ahí? Sí, muy bien, bravo. Ahí tiene los ojitos. Aquí. Mira. Ujú. Aquí. Y prende. Anda, qué chulo.